Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol 1-2. Gwallau a profi rhagdybiaeth. Felly, gallwn wneud cymhariaeth rhwng achosion cyfreithiol a gweithredu prawf ystadegol. Gyda achosion cyfreithiol, mae yna 4 canlyniad posibl. Naillai bod y diffynydd yn ddiaiog a bod y canlyniad yn ddiaiog. Hynny yw, mae cyfiawnder yn bodoli. Neu, mae'r diffynydd yn ddiaiog, ond y canlyniad yw aiog. Wel, mae'r cwrt wedi gwneud camgymeriad yma. Mewn theori, mae'r system gyfreithiol Prydeinig wedi osod mewn lle mwyn lleihau camgymeriadau fel hyn i ddigwydd. Felly maen nhw'n trio pido. Gallai fod y diffynydd yn aiog, ond bod y canlyniad yn dweud di-aiog. Felly mae'r cwrt wedi gwneud camgymeriad yma, ond wrth fwriadu lleihau'r siawns o'r math arall o wall, derbynid bod y math yma o wall yn digwydd yn eithaf aml. Felly hwnna yw'r un mwyaf pwysig iddyn nhw. Na'r canlyniad ola, y diffynydd yn aiog, a'r canlyniad yn dweud aiog. Mae cyfiawnder yn bodoli. Mae'r holl system Brydeinig yn trio sicrhau na bydd bobl di-aiog yn cael ei ddarganfod yn aiog o droseddu nad ydynt wedi gwneud. Mae rhaid cydnabod y bydd wrth ddiogelu hawliau pobl di-aiog yn aberygl y bydd pobl sy'n wir aiog yn dod bant gyda'i troseddau, o achos bod na ddim digon o dystiolaeth yn ei herbyn. Felly hwnna yw'r un mwyaf pwysig i drio pido digwydd. Yn yr un modd, gyda profi rhagdybiaeth, mae yna 4 math o ganlyniad yn bosibl. Felly, naill mae H0 yn wir, a mae'r prawf rhagdybiaeth yn derbyn H0. Felly mae prawf rhagdybiaeth wedi rhoi'r ateb cywir. Neu, mae H1 yn wir, rhagdybiaeth arall yn wir, a mae'r prawf rhagdybiaeth wedi derbyn H1. Felly mae prawf rhagdybiaeth wedi rhoi'r ateb cywir. Neu, mae H0 yn wir, ond mae'r prawf rhagdybiaeth wedi derbyn H1. Felly mae'r prawf rhagdybiaeth wedi rhoi canlyniad anghywir. Mae dull gweithredu profion rhagdybiaeth yn golygu fod y siawns o hyn yn digwydd yn fach ac rydym yn gwybod yn union ei werth. Ei werth yw union lefel hyder y prawf, fel ni wedi gweld o'r blaen. Felly gwall math 1 yw hwn, y camgymeriad o dderbyn H1 pan mewn gwirionedd mae H0 yn wir. Fe fydd hyn yn digwydd pan mae gwerth yr ystadegyn braf o fewn yr ambar credigol a tebygolrwydd hyn yw union lefel arwyddocad y prawf. Neu, mae H1 yn wir a mae prawf rhagdybiaeth wedi derbyn bod H0 yn wir, rhagdybiaeth 0 yn wir. Mae prawf rhagdybiaeth wedi rhoi'r canlyniad anghywir. Wrth fwriadu lleihau'r siawns o math arall o wall, derbynir y gall tebygolrwydd uchel o'r math yma o wall ddigwydd. Gwall math 2 yw'r camgymeriad yma o dderbyn H0 pan mewn gwirionedd mae H1 yn wir. Mae'r tebygolrwydd i hyn ddigwydd yn amhosibl a gyfrifo os nad ydyn yn gwybod yn gwmws sut mae H1 yn wir. Gall tebygolrwydd o wall math 2 ddigwydd fod yn uchel. Enghraifft o'r cyflwyniad pan o'n i'n edrych ar profi rhagdybiaeth gyda rhanbarth cretigol. Yn y gorffennol, roedd 98% o'r cynnyrch o linell cynhyrchu wedi pasio'r adran rheoli ansawdd. Wedi newid yn y linell cynhyrchu mwyn arbed arian, roedd y reolwr angen gwybod os oedd na ddirywiad wedi bod yn ansawdd y cynnyrch. Mae'n awgrymu y dylai brofi hap sampl o 30 eitem ar gyfer yr ymchwiliad yma. Darganfyddwch y rhanbarth cretigol ar gyfer y prawf a lefel arwyddocad
1% ar sampl o 30 eitem. Nodwch yn ofalus beth bydd y casgliad os fydd 27 o'r sampl yn paso'r adran reoli ansawdd. Wedyn darganfyddwch y tebygolrwydd wneud gwall math 1 yn y prawf, a nodwch beth mae hyn yn olygu yng nghyd-destun y broblem, a tebygolrwydd wneud gwall math 2 yn y prawf, os mewn gwirionedd roedd y newid yn y linell cynhyrchu yn cynhyrchu cynner, lle ond 90% sydd fod beso'r adran reoli ansawdd. Felly dyna beth geson ni o'r blaen, diffinio'r newidynau, datgan H0, H1, disgrifio'r ystadegau'n brawf, felly diffinio X a ei ddosraniad, os yw H0 yn wir, lefel y prawf yn 1% a fe'n 1 cynffon, a dyna'r canlyniadau cawson ni, felly oedd y rhanbarth critigol yn dod yn X yn llai yn ein hafelu 26. Y rheol benderfyniad oedd derbyn H1 os yw X yn llai yn ein hafelu 26. Felly gwall math 1, y tebygolrwydd hwnna, yw derbyn, y tebygolrwydd derbyn H1 pan mae H0 yn wir. Felly, hynny yw, y tebygolrwydd bod X o fewn y rhanbarth critigol pan mae H0 yn wir. Felly, os yw X yn llai yn ein hafelu 26, beth yw tebygolrwydd hwnna pan mae X yn dosrannu'n binomial gyda n yn 30 a p yn 0.98. Felly dyna beth oedd cawson ni i gyrraedd y rhanbarth critigol, felly ein tebygolrwydd am hwnna oedd 0.0029. Felly hwnna yw'r tebygolrwydd o wall math 1 yn digwydd. Hwn yw'r tebygolrwydd o wneud y camgymeriad o ddod at y casgliad bod y tebygolrwydd o baso adran reoli ansawdd wedi lleihau, pan mewn gwirionedd mae'n dal yn 0.98. Tebygolrwydd gwall math 2 yw tebygolrwydd bod ni'n derbyn H0 pan mae H1 yn wir. Felly rhanbarth critigol ar gyfer y prawf oedd X yn llai yn ein hafelu 26. Felly derbyn H0 os yw X yn fwy na 26. Cadw H0. Felly yn yr enghraifft yma rydym yn gwybod bod H1 yn wir achos roddir gwybod bod P nawr yn 0.90 nid 0.98. Felly ni'n defnyddio hwnna fel yn y binomial. Felly ni angen gwall math 2 yn hafelu y tebygolrwydd bod X yn fwy na 26 pan mae X nawr yn dosrannu'n binomial gyda 30 a 0.9. A mae hwnna'r un peth a 1 minus X, tebygolrwydd bod X yn llai na ein hafelu 26, pan mae X a dosraniad yna, ni'n gallu cael hwnna o'n cyfrifiannell, a ni'n cael 0.3526. Tynnu hwnna o 1 a ni'n cael 0.6474 ar gyfer y tebygolrwydd gwall math 2. Enghraifft arall, yn yr etholiad yn 2019, fe wnaeth plaid politicaidd y melynion ennill 26.7% o bleidlais mewn etholaeth. Mae angen penderfynu os oes yna gynnydd wedi bod yn lefel y gefnogaeth i'r parti ers yr etholiad. Mae Gareth wedi penderfynu cynnal arolwg 40 etholwr o'r etholaeth, ac mae'n nodi fe fydd yn dod i'r casgliad bod yna gynnydd wedi bod os yw'r sampl yn cynnwys o leia 16 person sy'n cefnogi'r melynion. Gan edrych ar hyn fel prawf rhagdybiaeth, nodwch yn ofalus y rhagdybiaethau sy'n cael eu defnyddio yn y prawf. Felly, bod i P fod y tebygolrwydd bod person a dewisir ar hap yn cefnogi'r melynion, a H0 yw bod P yn hafel i beth oedd e yn 2019,
sef 0.267, a H1 yn mynd i fod yn P yn fwy na, a dyw wedi, os na gynnydd wedi bod, ni angen, felly yn fwy na 0.267. Cafodd Gareth 18 cefnogwr i'r parti yn ei sampl. Disgrifiwch pa fath o wall ystadegol lle Gareth fod wedi gwneud pan yn dod i'r casgliad bod cynnydd o 26.7 wedi bod yng nghefnogaeth i'r parti, a cyfrifwch y tebygorwb Gareth wedi gwneud y gwall yma. Felly, bydd Gareth yn dod i'r casgliad bod y gefnogaeth wedi cynyddu, ond mae'n bosib ei fod heb gynyddu, felly gallai fod wedi derbyn H1 pan mewn gwirionedd mae H0 yn wir. Mae hyn yn enghraifft y wall math 2. Math 1, yn flin dy fi. Felly, tebygorwyd gwall math 1 yw tebygorwyd bod x yn y rhanbarth critigol pan mae H0 yn wir. Y rhanbarth critigol oedd bod x yn fwy na'n unhafel 16. Felly, mae H0 yn wir pan mae x yn dosrannu yn binomial gyda 40 a 0.267. Felly, y tebygorwyd gwall math 1 nawr yn hafel y tebygorwyd bod x yn fwy na'n unhafel 16 pan mae x yn dosrannu'n binomial gyda'r paramedrau yna. Mwyn defnyddio'r cyfrifiannell, mae rhaid ni fynd 1 minus tebygorwyd bod x yn llai na'n unhafel 15 wedyn pan mae x gyda'r dosraniad yna. O'r cyfrifiannell, ni'n cael 0.9536, tynnu hwnna o 1, a ni'n cael 0.0464. Felly, hwn yn awgrymu efallai bod Gareth wedi gosod y prawf ar lefel arwyddocad 5%, achos ni'n llai na 5%. Felly dyna enghraifft o wall math 1, a dyna'r tebygolrwydd o hwnna'n digwydd. Fe nath James gynnag yr un alolwg eto cwpl wythnosau'n hwyrach yn yr un etholaeth. Wedi cam ymddygiad gan bartion eraill ac arweiniad ysbrydoledig gan arweinydd y Milenion, roedd cefnogaeth i'r parti wedi cynyddu erbyn hyn i 38.9%. Esboniwch beth yw ystyr gwall math 2 a darganfyddwch y tebygolrwydd bod James wedi gwneud gwall math 2 tra yn cynnal ei brawf. Felly gwall math 2 yw'r camgymeriad o dderbyn H0 pan mewn gwirionedd mae H1 yn wir. Felly mae tebygolrwydd bod James yn gwneud gwall math 2 yr un peth a tebygolrwydd o dderbyn H0 pan mae H1 yn wir. Derbynir H0 os yw x yn llai na'n unhafel i 15, os chi'n cofio. Felly dywedwyd wrthom bod P mewn gwirionedd nawr yn 38.9% sef 0.389, felly nawr mae x ar dosraniad gyda'r paramedrau yna. N yn 40, P yn 0.389. Felly tebygolrwydd ni angen yw'r tebygolrwydd bod x yn llai na'n unhafel 15 pan mae x yn dosrannu'n binomial fyna. A mae hwnna o'r cyfrifiannell yn rhoi 0.497 i ni. A dyna'r tebygolrwydd o'r gwall math 2 yna i ddigwydd i James. A dyna ddiwedd y cyflwyniad yna.